Уырызмӕг ӕмӕ Хӕмыцы райгуырд. Дзерассӕ царди йӕ цӕгаты ӕмӕ йӕхи бар нӕ уыд. Ӕмӕ йын йӕ мад загъта: Ацу Нарты уызӕгмӕ. Уыдон стӕджы хъӕд афтӕ у, ӕмӕ сӕ уызӕгыл чи нӕ райгуыра, уый сӕхицӕй нӕ хонынц. Цы кӕна мӕгуыр ӕнкъард ус? Йӕ мад ын куыд загъта, афтӕ ӕрхӕндӕгӕй рараст и Донбеттыртӕй Нартмӕ. Цӕугӕ кӕны, фӕлӕ йӕхинымӕр хъуыды кӕны: ацӕугӕ фӕкӕндзынӕн Нартмӕ, фӕлӕ мын хӕдзар та кӕм уыдзӕни? Ӕрцыди Нартмӕ. Фӕцӕуы нымдгӕнгӕ ныхасы рӕзты. Ныхасы адӕм дис кӕнынц, ай чи у? Цӕугӕ нӕм чындзы цыд куы кӕны, ӕмӕ нӕ чындз ӕддӕ куы нӕ и. Нӕ хуындӕджы бадӕг нӕ тӕргай лыгъд. Хистӕртӕ дзурынц кӕстӕртӕм. Ацӕут устытӕн зӕгъут ӕмӕ ацы уазӕг ус чи у, уый базонут. Кӕстӕртӕ ацыдысты ӕмӕ устытӕн загътой: Нӕ уайсадӕг чындзытӕ, кӕд уайсадӕг у, уӕд нын ӕй сымах бафӕрсут. Мадӕл устытӕ, кӕд сымах хуызӕн у, уӕд та нын сымах базонут йӕ бӕрӕг. Кӕстӕр чындзытӕ ныккалдысты Дзерассӕйыл ӕмӕ йӕ фӕрсынц: Чи дӕ, цы дӕ, уый нын базонын кӕ. Уый сӕм иу дзыхӕй нӕ дзуры, йӕ зӕрдӕйы хъуыды кӕны, адонӕн бӕргӕ зӕгъин, чи дӕн уый, фӕлӕ мын уӕд мӕ ныхӕстӕ хистӕр устытӕ мӕхи дзыхӕй нӕ фехъусдзысты. Чындзытӕм куы нӕ сдзырдта, уӕд ыл хистӕр устытӕ амбырд сты. Фӕрсынц ӕй, Нартӕн цы бавӕййыс, уый нын зӕгъ. Уе ппӕт мӕм ӕмдзырд ма кӕнут, кӕд мӕ фӕрсут, уӕд мӕ-иу бафӕрсӕд ӕмӕ мӕ дзырд зӕгъон. Уӕд ӕй иу ус фӕхицӕн кодта ӕмӕ йын загъта: Цӕй уӕдӕ, мӕ хур, мӕнӕн зӕгъ дӕ ныхас, ацы хъӕуы мӕныл ууӕнк и. Уый йӕм бакасти ӕмӕ загъта: Ӕз дӕн Самасы уазӕг ӕмӕ мӕ файнустытӕй, фӕлӕ мыл ӕндӕр бон нӕй, ӕмӕ йӕ хъуамӕ зӕгъон. Ӕз дӕн ӕхсӕртӕджы ус, ӕмӕ йӕ мӕсӕджы бындзӕфхад кӕм и, уырдӕм мӕ бакӕнут. Устытӕ фехъусын кодтой Дзерассӕйы ныхас Нарты хистӕртӕн. Нарты хистӕртӕ бацин кодтой ӕмӕ загътой: Ӕхсӕртӕджы мӕсыгӕн нӕй йӕ бинагмӕ нӕ, фӕлӕ скӕнут йӕ сӕйрагмӕ. Дзерассӕ дзуры: Уырдӕм схизинаг нӕ мадӕн, тагъд уын фенын кӕндзынӕн уӕхион, ӕмӕ мын нырма ӕрӕнцайынӕн уӕ бӕрзонд мӕсыгӕй уӕ талынг скъӕт хуыздӕр у. Ӕмӕ йӕ акодтой скъӕтмӕ. Ӕмӕ йын уым дыууӕфазон лӕппуйы райгуырди, Уырызмӕг ӕмӕ Хӕмыц.